مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أربع سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul tou nou bann dua, donn nou hidayat pou et enn bon mizilman e pou viv kom enn bon mizilman e pou mor kom enn bon mizilman. E osi nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki kit dunya, inn desede, nou demann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus, e tou bann selwi ki malad, nou demann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila, par sadaqa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma la semenn dernie nou ti pe explike apropo salat, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so enn sahabi, Hazrat Abu Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Abu Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu, li raporte, li dir kan Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe tom dan enn difikilte, pe inport ki difikilte ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe tonbe, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe al ver salat, e atraver salat, li ti pe gagn enn solision, atraver salat, li ti pe gagn enn trankilite, atraver salat, li ti pe gagn bann bienfe ki ena ladan. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan mo ti pe tom dan bann gran, gran difikilte, mo ti pe tourn mwa ver salat, ki li salatul fard oubien ki li salatul nafl, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe akonplir, e parski dan sa bann salat la ena rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, e dan bann moman difisil, Allah subhanahu wa ta'ala fer khair pou ou, ouver enn semin pou ou. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, ena plizier bann plas kot Allah subhanahu wa ta'ala li mansionn apropo salat dan Qur'an. Par exanp, deziem soura, premie paz mem, verse 3, 4, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Allazina yu'minuna bil ghaib." Parfwa arive, fode, kouma nou dir, il faut voir pour croire. Parfwa, nou bizin trouve, lerla nou kapav dir, "Wi, aster mo aksepte li, aster mo krwar li." Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou ki rezon so ummat inn gagn otan valer? Kot Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ki zot bann meyer ummat, ki fer zot fer lebien e zot anpes lemal. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zot, zot meyer ummat ki fer, ni zot finn trouv Rasoul, ni zot finn trouv bann anbiya karam, ni zot finn trouv bann sahaba karam, e mem ni zot finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, me malgre sa, zot aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kom Rabb, zot aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom Khataman Nabiyyin, e zot aksepte Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Ni zot finn trouve, ni nou finn viv avek zot, me malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn hidayat ki nou aksepte Islam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo sa bann personn la ki zame finn trouve, me zot finn aksepte. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bann ki finn krwar, bann selwi ki finn amenn iman san ki zot finn trouve. Alor, zot etablir lapriyer e zot fer seki zot depanse dan seki mo finn donn zot, vedir zot etablir lapriyer e dan seki nou finn donn zot, zot depanse depi seki mo finn donn zot. Alor la, bann mufassir, bann muhaddis, zot koumans komant, zot donn bann explikasion apropo sa. Par exanp, si enn personn demann nou, to pa'nn finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, ni to'nn finn trouv bann anbiya karam, pran depi Adam alayhi salam pou vinn depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor kouma to kapav aksepte sa? Lerla bann mufassir zot dir nou, bann muhaddis zot dir nou, ki nou donn shahadat lor selwi ki finn donn shahadat, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki koni kom Sadiq e Al-Amin. Vedir nou pe temwagne lor temwagnaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki li Rasoul, alor nou aksepte iman, mem si nou pa'nn finn trouve, mem si nou pa'nn viv parmi zot, me nou aksepte Islam kom din, nou aksepte Rab Allah subhanahu wa ta'ala kom Segner, e nou aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom Rasoul. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون." E Allah subhanahu wa ta'ala dir, e bann ki finn krwar an seki finn revele ver zot, e an seki finn revele avan twa, e an dernie zour, alor zot krwar sa, tou sa bann kiksoz la, fermeman. Vedir, dan krwayans, dan zot iman, pa bizin ena mankman. Dan zot ibadat, bann lord, bann obligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, alor sa nou pa bizin ena bann mankman ladan. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, zour de Yawmul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou et kestionn nou apropo salat. Pa pou demann nou salat, eski ou'nn fer avek jamaa oubien ou'nn fer individiel. Par exanp, sa tou mousalman kone kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, "صلاة الجماعة تفضل من صلاة الفرد ب27 درجة." Vedir, ou fer salat avek jamaat, so rekonpans li 27 fwa pli boukou ki ou fer namaz tousel. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa pou poz nou kestion, eski nou'nn fer an group oubien nou'nn fer individiel. Me kestion ki pou poz nou, eski nou'nn akonplir salat la ou pa? Sa kestion la ki pou et poze, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou et poz nou sa kestion la. Mintnan, letan Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou sa bann kestion la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadis, li dir, parfwa, letan zot pou ena mankman dan zot bann salat obligatwar, letan zot fer bann nawafil, bann nawafil pou kouver sa obligatwar la. Pou sa ki bann mufassir, sirtou Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, ki li'nn rekomann nou fer bann salat nawafil, e sa, li pou rann nou servis dan dunya osi, e li pou rann nou servis dan axirat osi. E salat nawafil, ena plizier bann benefis ki nou gagne avek sa, nou vinn pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat, so barkat lor nou plis ankor. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, par exanp, letan nou fini fer lablision, apre ki nou fini fer lablision, letan nou vinn dan masjid oubien nou dan lamezon, nou akonplir de salat, de rakat salatul wudu. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li rekomande pou lir de rakat salat tahiyatul wudu, apre ki ou'nn fini akonplir wudu, e avan ki ou lekor ki finn et mouye, vedir ou lame, ou bann plas kot ou'nn finn lave, li ankor mouye. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, avan ki li sek, Si ou finn fer de rakat tahiyatul wudu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki si li fer sa avek devosion, Allah subhanahu wa ta'ala pou akord li Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala pou akord li paradi. Vedir, atraver bann swalat, par exanp, bann swalat fard, sa ou pena ikonpri ladan, vedir, ou anvi, ou pa anvi, ou bizin fer. Li obligatwar. Me swalat nafl, si ou fer, li enn benefis pou oumem, e si ou pa'nn akonplir, alor pena okenn pese, pena okenn gouna pou ou. Alor koumsamem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann swalat nafil ki ena, sa li apros ou pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Kouma nou mousalman azordi, nou pe pas dan bann moman difisil ki apartir azordi, nou pou ena konfinnman, me ena enn lot mwayin pou nou pa rat sa benefis de jamaa la, nou reyni nou lafami, vedir nou reyni nou madam, nou reyni nou bann zanfan, nou reyni nou mama, vedir dan lamezon, pa amenn bann dimoun andeor, dan swalat, lamezon lamem, konbien personn ena, alor li reyni so lafami, papa la debout kom imam, alor li met so madam e so bann zanfan, e inshallah zot pou gagn rekonpans koumsi zot fer namaz an jamaa. Alor, mem si nou pa pe kapav akonplir swalat dan masjid avek jamaa, nou ena enn lot posibilite ki nou pa rat sa bann hasana la. Parski sa bann hasana la, azordi nou pa pe konn so valer, me zour de Yawmul Qiyama, li pou pez bien lour. Allah subhanahu wa ta'ala dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, plizier bann plas finn rekomann nou pou fer swalat. Parfwa Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki, o bann selwi ki ena iman, o bann krwayan, o bann krwayant, وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. E Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann imin dan bann lepok de Israil alayhi salam, li pe dir ki, o bann banda, o bann imin, mo pa anvi ki zot prosterne devan ninport ki exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, sa adorasion la, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, me apar Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa ador personn. وبالوالدين إحسانا, e fer dibien anver zot paran. E paran, se mama, papa ikonpri, vedir nou fer ihsan anver zot. Par exanp, la nou dan enn moman difisil, si nou paran li vie, li aze, nou kone zot pa pou kapav deplase, alor nou fer kours pou zot. Sa enn form de rekonesans anver zot paran. Toulezour, apel zot, pran zot nouvel, se enn sign de rekonesans, enn sign de ihsan anver zot. Ena plizier bann ihsan anver zot ki nou kapav aprann, nou kapav profite dan sa moman la, me si Allah subhanahu wa ta'ala donn hidayat, nou pou akonplir li, e si Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn hidayat, malgre konbien letour ou pou fer, ou pa pou resi atenn sa bi la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki fer dibien anver zot paran e anver zot bann pros. Vedir la nou dan enn moman difisil, ena plizier bann personn ki pa pe travay. Si ou vwazin li mank kiksoz, vedir li dan ou responsabilite pou ed ou vwazin. Kitfwa demin ou pou dan enn problem, ou vwazin ki pou vinn ed ou. Alor res akote avek ou vwazin dan enn moman de difisil, petet kot ou, ou res sel, ou tom malad, ki ou vwazin pou vinn avan ou fami. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn koz boukou apropo sa. Li dir fer dibien anver zot paran e fer dibien anver zot bann pros. E fer ehsan anver bann orfelin, vedir bann zanfan ki ni ena mama e ni ki ena papa, vedir bann zanfan ki pena paran. Bann orfelin, alor ed zot, soutenir zot. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, e soutenir bann pov, vedir bann personn ki zot pov, zot ena enn ler manze, deziem ler zot pena. Alor ed sa bann personn la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e koz an bon fason avek zot. Vedir, dimoman parfwa arive, ena sertenn bann personn, dimoman ki zot pe ed kikenn, zot pe ed kelkin, ki zot fer, zot koz avek gran nwar. Zot tap lestoma, oubien zot koz avek lotorite, ki fer pou ki li, li pe ed enn lot prosin. Allah subhanahu wa ta'ala dir pa fer sa. Me par kont, adres, azir bien anver zot, anver bann orfelin, anver bann pov, e koz bann bon koze, bann bon parol avek zot. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, etablir salat, lerla wa aqimus salah. Vedir avan salat, li ou obligasion, ou bizin fer mem sa. Me avan sa, ena bann kiksoz ki pou fer ou vinn dan sa semin de ihdina siratal mustaqim bien, seki ou fer ehsan anver ou paran, anver bann pros, anver bann orfelin, anver bann pov, e koz bann bon parol avek zot. E Allah subhanahu wa ta'ala, apre li dir, wa aqimus salah wa atuz zakah, etablir lapriyer e donn lasarite. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, answit, zot finn tourn zot ledo, exsepte enn ti nomb parmi zot, e zot finn et esklave. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou bann konsey dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Petet, personn pa ti imazine ki nou pou pas dan sa bann sitiasion kouma nou pe pase azordi, me avan mem Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ed nou prosin, ed nou fami, ed bann pov, ed bann orfelin. E azordi ou pe trouve ki sitiasion la inn vinn vre. Nou pe viv sa azordi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala parfwa li koz bann salat fard. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir wal fajr. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer qasam lor lob. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan li fer qasam lor wal fajr, bann mufassir dir Allah subhanahu wa ta'ala dir li pe fer serman dan salat fajr. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki akonplir salat parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, li konsider koumsi ou'nn finn gagn lamwatie lanwit dan qiyamul layl. E si, par exanp, ou fer salatul isha e apre ou fer salatul fajr, malgre bann difikilte, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki koumsi ou'nn fer qiyamul layl tout lanwit. Vedir ou'nn akonplir salatul isha, ou'nn dormi, ou'nn reveye lematin pou salatul fajr, sa lanwit la konsider kom qiyamul layl dan ou kont nama-e-amal. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann mufassir dir sa, me enn lot bann mufassir zot dir non, salatul isha, li koumsi lamwatie lanwit, e salatul fajr koumsi li konsider kom enn nwit. Vedir ou'nn gagn enn lanwit edmi an qiyamul layl, ki ou pa'nn fer nanye, ou'nn finn repoze, me Allah subhanahu wa ta'ala, sitan li kontan bann banda, bann imin, so bann banda, alor Allah subhanahu wa ta'ala fer ehsan anver zot. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, letan ou tom dan enn difikilte, alor vinn ver salat, e dan sa salat la mem ki ou gagn prosperite. Parfwa Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou ki, o bann selwi ki ena iman, letan ou dan bann leta divers, vedir ou dan soulezon, ou pa kone ki ou pe fer, ki ou pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir pa apros avek salat. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou ki, o bann selwi ki ena iman, letan zot dan enn leta de soulezon, pa apros avek salat. Pou ki rezon sa ayat la finn desann? Parski ti ena enn lepok kot mem bann sahaba karam ti bwar lalkol. Me dimoman ki zot ti pe akonplir salat, zot pa ti pe kone ki zot ti pe fer, parski zot ti dan enn leta de soulezon, zot pa kone ki zot ti pe dir. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, verse desann, dir, o bann selwi ki ena iman, depi azordi, tou bann kiksoz ki fer ou gagn plezir, alor tou sa bann kiksoz la se haram, e pa apros avek salat letan ou dan moman de soulezon. Alor Koran li kler lor la, dimoman ki ou kone ki sa kiksoz la li pa bon, e Allah mem pe donn nou sa klou la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ou pa apros avek salat letan ou dan leta de soulezon, alor nou mousalman, ki nou fer? Nou kontign kouma nou anvi, oubien nou ekout Allah subhanahu wa ta'ala, seki li dir nou? Par exanp, letan nou pou lir Koran, plizier bann soura, ou gagn soura Baqara, soura An-Nisa, plizier bann soura dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo salat. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu, la taqrabus salat wa antum sukara." Ki, o bann selwi ki ena lafwa, pa apros avek lapriyer, avek salat, pandan ki zot dan leta de divers. "Hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum, innallaha kana afuwan ghafura." Allah subhanahu wa ta'ala dir, o bann selwi ki ena iman, pa pe adres avek, pe inport avek tou dimoun, me pe adres avek mousalman, selwi ki ena kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimoman ki ou pa mousalman, nou met li o kwin. Nou pe koz zis pou mousalman. Ki, o bann selwi ki ena iman, "La taqrabus salat wa antum sukara." Pa apros avek lapriyer pandan ki zot dan leta de divers. Osi lontan ki zot pa kone ki zot pe dir. Vedir osi lontan ki ou pa dan ou lespri, vedir ou pa kone ki ou pe dir. Parfwa, ena personn dan soulezon, li koz bann kiksoz, seki pa bizin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan ou dan sa leta la, alor pa apros avek salat. E ni an leta de inpirte, vedir letan zot dan leta, zot pena ghusl, alor pa apros avek salat. E si arive zot an vwayaz, oubien si arive zot malad oubien an vwayaz, oubien kelkenn parmi zot finn sorti pou fer so bezwin, e letan li finn sorti pou fer zot bezwin, par exanp, li bizin, apre ki li finn fer so bezwin, li bizin lave, apre ki, oubien li dan enn vwayaz, li finn gagn relasion avek so madam, e pena delo. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, alor, letan pena sa delo la, ebien, gagn propte avek later pir. Vedir, dimoman ki ou'nn gagn relasion avek ou madam, ou pena delo, alor pa res san ghusl tout lanwit oubien tout lazourne. Omwin esey trouv enn solision kouma ou kapav akonplir ou ghusl. Ki fer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si arive ou pa dan leta de ghusl, e malakal mawt, anz seki tir rouh, vinn tir ou rouh, alor sa li pou enn laont pou oumem, ki ou dan leta de napak e ou rouh finn sorti. Me plizier bann anbiya kiram nou trouve ki ena pe akonplir swalat, rouh inn sorti. Ena pe fer tilawatul Quran, rouh pe sorti. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, ebien, letan zot dan enn vwayaz, oubien zot al fer zot bezwin, oubien zot gagn relasion avek zot madam, e pena delo, dan se ka, ki zot fer? Zot fer taharat, vedir zot fer propte avek later pir. Donk, pas zot lame dan zot figir. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Famsahu biwujuhikum wa aydiyakum." Vedir, di moman ki pena delo, par exanp, ou pou fer ghusl, pa pran later zet antie lekor, non. Ou pran later, ou tap ou lame, ou sakouy li, ou fer, ou lav ou lame ziska kot ou koud, ou pas anba, epi ou mont lao. Apre lame la li prop, ou fer sa parey pou lame gos. Apre ou retap later, ou resakouy li. Wa aydiyakum, vedir ou pas lor figir premie, e deziem ou pas dan ou lame. Inna Allaha kana afuwan ghafura. San dout Allah subhanahu wa ta'ala li pardoner e Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz bann personn. Alor, parfwa arive samem masala ki nou dir tayammum. Samem masala ki nou apel tayammum, kot Allah subhanahu wa ta'ala li koz li dan Quran, di moman ki ou dan enn vwayaz, oubien ou al fer ou bezwin, oubien ou gagn relasion avek ou madam, alor vinn dan leta de propte. E parfwa arive, si ou'nn fini fer tayammum, ou'nn akonplir swalat, ler swalat pankor depase, delo inn koumans koule. Alor sa swalat ki ou'nn akonplir la, li vinn kom, li konsider kom nafl, ou bizin refer lablision oubien ghusl si ou pena, lerla ou akonplir swalat, ou akonplir ou bann lapriyer ki ou fer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou lir Quran, sak juz, preske sak juz, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo ki, o bann selwi ki ena iman, apros avek swalat, fer swalat, etablir swalat, kifer? Parski ladan mem ena enn gran trezor pou mousalman. Azordi, letan nou dan enn sitiasion difisil, kiksoz ki pou kapav sap nou, pou kapav protez nou kont sa bann kiksoz la, se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, invokasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa bann kiksoz la ki pou kapav protez nou kont tou bann viris, oubien tou bann maladi, oubien tou bann difikilte. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat, li donn nou tawfik ki o bann selwi ki ena iman, o bann selwi ki'nn aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kom Rabb, inn aksepte Islam kom din, e li finn aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki si zot fer enn pa anver mwa, mo fer 10 pa anver zot. Vedir sa premie pa la mem ki Seytan pa les nou akonplir, pa les nou fer, e apre li vinn difisil. E zour de Yawmul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki pou arive letan Allah pou koumans fer hisab ou kitab, vedir pou koumans pran kont apropo swalat, si ou swalat li bon, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, leres tou pou bon. Me si dan swalat mem ena kit mankman oubien li pa bon, alor tou bann amal ki ou pou fer apre, sa osi pou ariv bann defayans ladan. Alor nou mousalman, li dan nou responsabilite, la parfwa arive, ti arive enn lepok, kot nou ti pe dir, mo pa gagn letan, mo pa kapav, mo pa pou kapav aprann, mo pena letan. Parfwa, nou ti pe tir tou bann kalite pretex ki nou pa pou kapav aprann parski mo pena letan, mo travay, mo isi, mo laba. Zot ti pe tir boukou bann pretex. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn sans pou perfeksionn nou ibadat plis ankor. Vedir, malgre ou kone, kitfwa revize ankor, kitfwa enn kiksoz ki ou fer, ou ti pe mal lir, oubien ou ti pe mal pratike, sa se enn moman de revizion sa. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat, li donn nou tawfik, nou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, protez nou e nou lafami kont tou bann maladi, tou bann viris, e donn nou tawfik pou res kom mousalman, pou viv kom mousalman e pou mor lor mousalman, lor iman." Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, donn nou tawfik, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ena enn ti anons. Ena enn frer ki apel Azad Rajwa, ki finn desede yer. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li Jannatul Firdaus, eskiz so bann pese e akord li Jannatul Firdaus. Trwaziem, letan, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, di moman ki imam li lor mimbar, vedir li pe akonplir khoutba, si enn personn li vinn an retar e li travers zepol a zepol, zepol a zepol depi li vinn devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, apar aksion, li pa gagn okenn hasana. Oubien enn personn, li vinn ant de frer mousalman li asize. Li vinn an retar, me li rant ant de frer mousalman li asize. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, apar aksion, li pa gagn okenn hasana. Oubien, letan di moman ki imam lor mimbar pe fer khoutba, enn personn, li pe parle, li pe koze. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki li'nn fer enn aksion ki apar sa aksion la, li pa gagn okenn hasana. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn lexanp pou sa. Li dir koumsi inn pran enn ann, inn atas so lizie e ena enn baton lor so ledo, li pe tourn enn ron pou kraz dible oubien lafarinn. Me sa ann la dan so latet, li pe panse ki li'nn ariv tre lwin. Me an realite, li anplas pe fer li fer travay. Alor, absoliman parey koumsamem, di moman ki imam lor mimbar pe fer khoutba, fode pa ki nou parle. Mem si enn personn pe parle, ou les li parle. Si ou dir li res trankil, ou osi ou fer mem fot ki li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki, o bann mousalman, ena enn moman, sa zour de Yawmul Jumu'ah, kot Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa. Ena bann muhaddis, bann oulama, zot dir ki ant de khoutba, Allah subhanahu wa ta'ala, se enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa. Ena dir, apre iqama, se enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa. Ena enn lot dir, apre swalatul fard, apre jama'a, se enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala li fer aksepte dwa, li fer kouboul dwa. Alor, dan pe inport ki moman, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan plas ki nou parle avek bann frer mousalman. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou met an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد.